trabajo y tengo heridas graves en el cuerpo. Vaya. Estoy muy decepcionado de ti. Fuiste a una pelea tan fácil, pero la pierdes de manera ridícula. ¿Y tú quién eres para estar en este lugar? ¿En serio tengo que preguntar? ¿Te crees gracioso, no? Pues tendré que acabar contigo por ser imprudente. ¡Ah! Quédate quieto. ¿Qué es esto? ¿Por qué no puedo moverme? Se suponía que con este diamante te hacía invencible. Pero lástima que este poder es mío ahora. Esa es mi conquista más clara. Señalante y sillosada adelante. Que te burles de mí en cuanto salga. ¿Salgas? De ninguna manera pasará. Te tengo una propuesta. Te dejo libre, pero me ayudarás a conquistar el mundo o serás destruido. Piensa rápido. No aceptaré una oferta de un mocoso. Respuesta equivocada. Serás útil siendo un zombie, pero con algo de conciencia. Con estos monstruos, pronto será más fácil de expandir mis dominios al mundo entero. Sí que estoy loco de la cabeza, ¿verdad? Pues les voy a enseñar mi locura verdadera. Mira esto. ¡Ahora yo me proclamo Dios de los zombies! Así que... se reunieron todos. Están exhaustos. Por ahora no me interesa atacarlos. De seguro el Sarcosuchus les dirá dónde están sus armaduras. Les tendré una sorpresa para ellos. Ahora con estos 3 dinosaurios en mi poder, nada será fácil ahora. Hablemos de cómo están después de la paliza. ¿Nos vas a hacer un parte médico? Exacto, empezamos contigo. El corte en la ceja está limpio, el brazo no se infectó. Tranquilas, chicas, ya está. Las heridas se cerraron, el pulso es firme. Descansen, van a estar bien. Teo, Martina, pueden ir a guardar la armadura, no la van a necesitar un rato. Lo siento, Kael. Recibiste muchos daños en el cuerpo y has perdido mucha sangre. Debes descansar. ¿De qué habla, señor Jonah? Tengo que salir a buscar a ese espinosaurio y tratar de devolver todo a la normalidad. ¿Estás loco, Kael? No tienes que ser impulsivo todo el tiempo. Si vas a salir así, de seguro vas a morir. Teo, no necesito que me protejan. Yo tengo que solucionarlo. A ver, no siempre debes hacerlo solo.